Rimchaksoa ripengrang, pilakkon chosasang mani YouTube channel-ona. To anga Flipkart-o ge·gni mobile order ka·aming. Te finally uo 3 tariko hi·bana kotaming. Te da·sal 29 tarik, da·sal sokbaange. Te namen kusi ong·bea anga, ta·rake man·angni gimin. To mobile-ko anga unboxing ka·a, indiba na·songna gimin da changsa pinikna anga am·enga. Ge·gni mobile angni order ka·gipa. Indiba keypad-sa, ia bimingkoba nang·na mesokgen. Indisa camera blur ong·a ne. Itel mobile ge·sa aro ia AC mobile ge·sa. Nang·na anga ro·akateba mesokgen mobile-ko. To, jak ge·sa mobile ong·eming dikdar ong·a ro·akatna. To, ia nina man·a na·song. Indisa mobile charge ka·ming donga. To battery on·tisa kom donga aro hi·miloke man·a charger bini aro ia lekka mobile-ni. Aro mangba nai charger man·a, aro lekka mobile-ni, aro ia da·o ge·sako unboxing ka·e nina. To ia Itel. Iaba on·tisa charge donga aro hi·milokai man·panga charger aro mobile-ni lekka. Iararan man·a anga mobile-ni lekka aro charger. Ia mobile angna gimin ong·ja, to nokni manderangna, amana ge·sa ra·a aro babana ge·sa. To final angni mobile sokbajok, na·songna mesokjok. Mobile badiriki nikna comment-o aganbo. Aro angni video-ko name nika ong·ode ka·sabe like aro subscribe ka·sina.